Cada verano, el hijo del emigrante regresaba al sur, a los baños en un mar azul, en una pedanía de Cuevas de Almanzora, a descubrir el pezón de la primera muchacha morena en cuyos labios depositó un beso con sabor a miel y olor a romero, a perseguir en el desierto de tabernas lagartos ocelados, coleccionar colas de lagartijas colirrojas, una tierra calcinada por el sol, donde no hubo futuro para los padres. Este verano golpean con furia vencida los ecos del pasado, cenas con primos y hermanos, en cortijos pintados de blanco, y se descubre todas las noches, poniendo nombre a cada una de las estrellas. La matriarca, de cabellos prematuramente canos, con el gesto adusto, levemente altanero, que ocultaba las visitas en un salón impoluto, las tragedias más devastadoras. El padre enfermo, delineante que pintaba cuadros sin sustancia, bodegones sin vino, cacerías sin sangre que se exponían en el comercio de unos vecinos. Dos hermanos a los que la muerte reclamó demasiado pronto y de malos modos. El hijo del emigrante regresa al norte al final del verano con las manos vacías y el maletero del auto repleto de recuerdos.